MAC election ahut kachechakpon mo haidelote tovar nangselampipo pu atengsi Upper Majung atovar kilometer 7 adak kaselampipon chengponlo. Kedamtang niphai 4 arni adap porphai 10 apor pen lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Upper Majung atovar, tovar 7 kilometer adak keding MAC Kadom Terangpi kilik apor kachechakpon ateng mo neli hailote tovar nangselampipo pu atengsi sai keklem chengpontanglo. Pinpur dam-e Upper Majung arong arat atum ajak dingklui pen tovar kevak kahingno pen ajok kesung thektik penang an aningkan chechak nanglo. Labangso tovar pen ajoksi osomar atum lo kecharli arnivang kedam kevang keso ke-un-e kachepon bepar beha keklem kedam ajo phirlo ta kachelengponji anchotlo. Sarupathar constituency arlo Upper Majung arong atum kesung thektiklo pu MAC Kadom Terangpi chini pamesi anparta kilik ahut alam chak atengsi methang jongjong akhi adat chinghon hepin pensi JCB pen tovar keselampipon pangchengponlo. Nelitum kesung ahut nangkerap thek apot Upper Majung arat kedo-an atum pen MAC Sangpi Kadom Terangpi aphan kachoro parpiklo pusi pherangke angno kachoro alamthe pajirpon. Non ke pu Kadom Baideo si nambonai pilo. Ko-an ajak keding lo so tovar? Ajak keding ke kon bagi kon. Kilometer 7 an bak doji. 7 kilometer di? 7 kilometer. Oh, lapuson atovar kahingno nanglitum ningkan an bak cheleng nanglo? Arjiding o anlo nelitum kacheleng ke. Bonsitame anuttin na sorkar sitame nambonai pipedet ason non damtang ke non la Kadom Baideo abang nambonai pi apot pini nelitum choro parpiklo alangliphan. Komantulo alangli nangchechak lapuson atengsi nangchepaplenglo ma? Oh, kalanglo, nangkechechak pen non pini an ke akam alangli nangklem pilo. Te alangliphan nanglitum ahin pen labangso arong pen nanglitum Baideo aphan pilo pachinipon nangtum ma, chiningripon nangtum mate kachoropon nangtum do ma? Baideo aphan kachoropon ke lahenlo, alangli nangkachechak pen alangli lamchak nangpaplengpi apot nelitum ning arong parpiklo, pen rong isi an sitame ning arong prulo. Ke nanglitum arong along non akenangsot ako pilo duthulang. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan pini lamthe kepalidunji ning hang do ma? Oh, nelitum abangke lalo kepudunji abangke la non Kadom Baideo nang akam ta nangchengpilo, lasi ansose atovar kemeji aphan lapen Doctor Tuliram Ronghang aphan ta chiningrilo, laso atovar ik thengji aphansi nelitum ke chiningrilo. Pi ke alangli Kadom Baideo si alangli methang jongjong pensi alangli tovar nambonai pilo. Alangli majok aphan ta chokhatir tipin pensi methang jongjong pensi laso tovar nambonai pilo pini arni ke. Sangti Hidi pen Purjen Terang, Karbi Anglong Live.